Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Kasadya sa music pero do kasubo. Alam mo ta, na-miss ko na gadya si Miloy kuya. Siling niya sa akon, makalagaw di sa liwat. Pero wan naman siya nakabalik. Alam mo ta, basta gani madula si Miloy ko, pamatyagan ko do. Kaluya sa adlaw ko. Do hindi gadya kumplito ang kabuhi ko. Tanay pa, may nagapanuktok ha. I-off ko na yung sound ko be. Sino yung nagapanuktok man? Abrihan ko abe. Miloy, ikaw nagali. Kamusta ka naga ako? Okay lang ako palagga. Baw salamat. Abe makis ko na si mom. Baw ka na. Kapag gadala bibig ko ba? Dali ka mamahaw kita. Anong gusto mo nga kaunon? Ako? Ayudi. Ang nabo doon bulsa mo. Magkaon ka nila. Miloy, nahinay lang kasi madunlan ka. Abdal bulsa mo ka tuig. Bago wala ko, tilaw sa madamit kapag kaon. Miloy, pagkatapos mo na karong kaon, gusto mo o malagaw kita? Sige, kita malagaw ba siya? Depende sa imo. Kung gusto mo sa mall, malagaw kita dito, mapamasahe kita. Wala ba kita pasulong tigulang subong-subong? Ay, okay, alert level 3, gali subong, no? Pero sige lang bala ba, Miloy? Importante yan nga, kaupod na ka, bisan dito lang tayo sa karinderya ni Kuana. Di Chay Tyson? Oo, dito lang tayo. Gusto mo? Pwede ba ito sa talinga? Ano ang mga talinga man atong kagat siyang boksidor? Oo. Bago pala na yung panahon ka. May balaan, balaga boksidor. Uy, may balaan nga boksidor, kilala mo? Oo, kilala mo ba na siya? Sino na siya? Si Quadla, si Holyfield. Pero wala ka saler, no? Wala ka saler kabalaan niya, kagatalinga yan, Tyson. Sa kalawig, sa panahon, gaway ko di kakanto. Abi ko, di ko nalipat ka na sa ako. Hindi ko malipat sa imo, Miloy, kay hambal ko gani. Mabot ang panahon na mapakasal gid kita. Abi ko, dumduman mo ko kay hindi ka malipat sa ako. Hindi maubos ang kwarta mo kung wala ako. Amo ka gid ba na? Pero may kalangga pangayo sa akon sa kwarta. Sige, pero kay kung kaslod kita, ikaw naman ang mangayo sa akon. Aba? Oo. Nga aman. Talaga itiib mo, akon mawiyat mo. Wow! Kanami siya sa lakyan mo, Enrique. Oo. Bago nga model. Ginregalo ini ni Daddy sa akon. Sang nag-birthday ko bala sang nagligad? Atong gin-invite mo ako. Oo. Huwag mo ini makita tungkol gin-surprise ini ni Daddy sa akon. Grabe, kago may stereo pa. Grabing stereo mo ba? Patunugan, Gidya. Oo eh. Ano noy? Kita mo tong naglabay, oh? Hindi man, atong dalaga. Hindi, atong
Nami ba lang nga salakyan, aw? Iyan ni Tito Enrique. Oo, nakita ko si Manang Catherine. Ato dito nagasakay. Oti, dupirmi man na sila nagalagaw. Hindi dumay laing gigo yung panagupnok ya. Ahaw, Dumay malaing gig matabo. ano? Oo, dumay himuon gid siya hindi mayo. Bay ilang da. Anong pabayaan man? Wala na siya sa malaing guro nga himuon Pamatyagan mo lang na ya. Hindi may laing gid ay. Update ko bala. Ha? Oo, sundon ta to. Grabe ka naman imo ya. Kaya anong gamiton ta? Kita mo na Hindi. Trisikad man na nilulupuloy. Dali. Nagsakay ka? Oo, ikaw madrive Ha? Hindi kita makadto. Sundon ta gani. Tigaged. Huwag na ako makahibalo kundi into makadto. Sige lang bala, palakta lang bala, makita tagid na niya. Ha? Grabe ka naman imo ya. Sige na, si Kari na. Oo gadali gid. Ikaw karon si karan ko. Sige toy, kasiga pagid. Oo di kita sino makadto man. Kundi ko magsala. Dito ni sila makadto sa palamawan mo. Dito tamani ko sa piyak to yo. Oo Kabay pa nga, wala lang sa malain niya matabo kay Manang Catherine. Kabay pa. Grabe ka toy ba? Apo-apo agad Oo ari na kita lapit sa palamawan. Oh, ato sa unahan no? Nakita mo? Ay, oo matuod. Atong ila sa lakyan ho. Diri lang kita ayon sa unahan toy. Oo padulugon ko ng sikat. Daw auto lang matyaga no ba? Wala sang tupong ang kalipay ko subong. Ginatulok-tulok mo ako? Hindi ka magambal, tungod nagapos ka, kag may busal ang baba mo. Wala ka sang mahimo. Tungod hindi ka gidabi magsugot sa gusto ko Wala ka gidabi sang luyag sa akon. Ha? Di, kundi dalon ko ikaw sa santong paspasan. Dira ka lang. Magpaymuyong ka. Hindi pag-usiki ang kusog mo. Kay nga, kanugon. Itingob inakaron sa aton sambuwa nga duwa. Ara na mga tinawo ko. Kilala mo sila. Sulod lang. Boss. Baw, grabe ba? Gingapos mo na sa gali, boss? Baw. Daw ido sinday Catherine ba? Nga nakasiling ka nga daw ido siya mas kubado? Tungod, ang tingog ya. Do totoy. Tungod nagapos siya. Kag siyempre, paus na ina siya Doon nagalain ko nung pamatyag niya. Kuna mo. Do ginatrangkaso sa? Ay, so nagin man na subong, boss. Bisan ako ganiyo, do kalain sa pamatsyag ko. Hoy. Palayo ka mo diha. Social distancing ta subong. Alert level 3 to bala. Boss, nagunitong cellphone mo? Ang aton to bantay sa gwa, nagpaibalo nga wala na kuno sang problema. Akon ang gabi ngayon Akon. Himuyong ka dira kabayo, ha? Akon lang siya. Aryom. Sabit ka. Ay, ano yung ginabatyag ko man? Doon naluoy ako kay Inday Caterino. Boss, pamatyagan ko, boss. Ano?
Ang ginambal ya? Ano ang ginambal niya? Sapat ka. Ikaw ang sapat, kay kabayo ka. Akon ka na, Catherine. Maluhay ka sa akon. Hindi pagpadayon ang gusto mo. Maluhay ka sa akon, Enrique. Hindi bala mag-abyan kita? Mag-abyan? Apang wala mo ako ginpasugtan. Ipasugtan, nga ipabatyag sa imo nga palangga ko ikaw. Apang hindi ko ikaw matunan niya higugmaon. Tungod sa bulag nga to? Tungod sa bulag nga to? Piliun mo siya kaysa sa akon? Ano gid ang ikasarang niya? Pero palangga ko siya. Palangga? Agad. Wala sang pulos ang pagpalangga ngayon na. Wala siya sang mahatag sa imo. Ako, halos tanan ihatag ko sa imo. Pati ng pagpalangga ngayon na. Bahala ka.